May sa pamilya iti San Nicolas, impayan titulong apo iti Philippine National Police. Tuloy-tuloy na ang ating good news with Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Impasingked di Patrolman Axel Bon Vince Neil Betting coming ti Police Community Relations Office ti PNP San Nicolas anapanda indanonen titulong para iti maysa a pamilya anakurapay iti Barangay 16 San Nicolas nga nisponsoran ti 12 Elite Share Free Ride Team iti Barangay 12 San Cayetano iti nasa o nga ili imbatad na aday ito ket maysa kadagiti programa da ti PNP ken tapno iti kasta ket may kan titulong dagiti marigrigat kunana anabayagdan nga bubraen iti daytoy ken nagduduma dagiti nagbalin as sponsors iti daytoy a programa. Dating activity tayo sir ket kana bubraen iti kada weekly dabduma ket no daman may iti partners tayo itad mi dagos kadagiti makunkon ng adoption of indigent family tayo apo. So iti San Nicolas ti indigent tayo apo no daman tikat yung tulungan no daman tikat yung ipasambal kinyada apo itapdakam lang ta kadwen na kayo ka apo. Mainaig iti daytoy ket nagyaman iti nagbali na benepisyaryo iti daytoy a programa ti PNP. Thank you. Thank you kadeti Intedia. Gapo iti daytoy ket napalaos launay iti panagyaman dayiti kameng ti PNP iti biyang iti Share a Free Ride iti iliti San Nicolas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.